Tamoni bagwi phai? Tamoni bagwi nini ani phai? Why partial late khlai? Partial late khainani kuno kok se kwrwi. Nwng tumung jodi Greater Tipraland no naio, ha no naio hwnkha khe, you have to throw, nini ani partiality no khibinani nangnai. Bo ani borok, bo nini borok hwnwi abono khibinani nangnai. All are one, kaisa hwnwi se uansugwi nana nangnai, chwng thansa hwnwi se nana nangnai. Thansa, thansa hwnwi se chini khoklaio. Khwna khwna bwrwi no thansa hwnwi jotono chwng tabuk thansa hwnwi khwna laio. Kintu samungo nukjagwi tongo. Kubui kok, kokno kwthar wngjagwi mano jotono. Kintu kubui kok je fact, o practical o nugwi tongmani hwnkhe khuk bai simi se thansa wngwi tonglaio chwng. Aboni bagwi ang sana muchung takhuk bukhukrok. Chwng sudo sima bai simi ya, chini khuk bai simi ya, chini kha bai khuk bai se chwng o Greater Tipraland tei o thansa no chwng hamjak suknani nangnai. Bubagra sakle, love is the only way, love is the only way to, is the only solution. Hamjakmung kaisa se problem no solve khlai mannai. Aboni bagwi ang norok takhuk bukhuk no ang koina muchungo. A hamjakma, pure hamjakma no tuphai di. A hamjakmung kwrwi kha khe swngchar mwnak. Chwng tabuk aswk jora khe kwthang tongwi tongmani tabuk jora. Omo hamjakmung bisingtwi no, hamjakmung kwrwi ang hiya, hamjakmung kwrwi khe abo hiya. Kintu hamjakmung kom wngkha. A kokno se ang sao. Bubagrani no twi abo norok tatal hwnwi de uansukba, baksa baksa se khna laio. Makar maski aswk hwnlai abono. No. Amo hai tumung uansuknai rok hwnkhe borok hani bwsano hwnjaknani chukya ang khe direct no kok sanai. Aboni bagwi no sanani muchungo. Chwng sudu written bai simi ya, khuk bai simi ya, chwng kha bai khuk bai no chwng. O chini ideology no chwng bahai khe narwkna nangnai, chwng abo uansugwi samung khlaina nangnai. You have to throw first of all, nini o groupism hwnmani no, partiality khaimani no, chwng khibinani nangnai. Bo bini borok, bo bini borok, bo ani borok, we have to throw that one. Chwng abono khibinani nangnai. Hai sara chwng bono nino thansa o phaima glak, chwng bo chini naharmung, chwng abono bo tubui man glak. Chwng bono tubunani muchungwi tong hwnkhe, you have to come in one. No thansa o phainani nangnai. Tei kaisa kok sano, last 10 tarikh o, chwng Central Committee members rok no nukha, Bubagra.